Weit geer wat ouch zo'n merkwaardig verschil is, minse? 't Verschil van de volksleedjes. Dao huur se ouch get van de aard in. Kiek, de Franse die höbbe van die makkelike volksleedjes. Luchtig, leger. Bieveurbeeld: Sur le pont d'Avignon, l'on y danse, l'on y danse. Dat vinj ich hartstikke leuk. Jao, is hiel simpel. Sur le pont d'Avignon, l'on y danse tout en rond. Jao, en nou wil ich neet kritisch zeen, minse, mer ich vinj ózze volksleedjes vinj ich lang neet zo leuk. Ich vinj, es ich eerlik maag zeen, ich vinj eigelik, ich kan mich d'r altied euver ergere. Ich vinj det weej stomme leedjes zinge, vinj ich, huur. Hè? Wat dinkt u nou bieveurbeeld van zo'n leedje as Dat gaat naar Den Bosch toe? 't Kan mich niks schele, ich wil 't waal zinge, mer ich vinj 't ein stomme teks. Wat is nou Dat gaat naar Den Bosch toe? Wat is dat? Wat is dat? Ik vraag me dan toch af, wat gaat er dan naar Den Bosch toe? Dus op z'n minst zou ik wat meer informatie willen hebben, hè, voor ik een dergelijke stupide tekst in het openbaar of voor de televisie ten beste zou willen geven. Ik vind dat wij stomme liedjes zingen en ik kan me daar geweldig over opwinden. Hoe vindt u nou zo'n liedje van: wie zal dat betalen? Het is zo oer-Hollands, zo krenterig ook meteen. Er moet wat betaald worden en er is meteen paniek. Wie zal dat betalen? Er is nooit eens een vent die zegt: "Ga weg, ik betaal het hele zout." Het zijn stomme liedjes die, ik kan me daarover opwinden. En van je hela hola. Hou er de moed maar in. Ik wil het wel doen, mensen, maar waarin dan? Waarin? Het is zo onduidelijk allemaal. En toen ik een kind was, moesten we op school zingen: "Vogeltje, wat zing je vroeg?" Dat vind ik ook zo typisch, die Hollandse bemoeizucht. Laat dat beest zingen, kan jou het schelen? Zo'n dier gaat niet op de klok kijken: "Mag ik al zingen?" En het is ook niet waar wat we zingen, mensen. We zingen gewoon, het is niet waar. Langs berg en dal klinkt hoorngeschal. Nooit gehoord. Het is niet, dit zijn rare, onduidelijke zinnen. Daar komen de schutters. Daar komen ze an. Weet u waar ze ankomen? Ik weet het niet. Ze zullen heus wel ergens ankomen. Daar zijn het schutters voor. Hè? Maar waarom wordt dat niet gepubliceerd? Ik vind dat we stomme liedjes zingen. Zolang als ik leef zingen we in Nederland Sarie Marijs. Wat moet ik met de mens? Die vent zingt nou nog: "Oh, breng me terug." Die had al lang weg kunnen zijn, die man. Al lang. Er gaan twee vliegtuigen per dag, dames en heren. Twee vliegtuigen per dag. Ja. Maar hij moet gebracht worden. Ik vind het stomme liedjes. Alle eendjes zwemmen in het water. Heeft u een alternatief misschien? Bim bam beiere, de koster lust geen eieren. Kan mij dat schelen? Neemt u maar pindakaas. Stomme gedoe. Het regent, het zegent, de pannen worden nat. Daar zijn ze toch voor? Ja, sorry dat ik me zo sta op te winden, maar ik kan er niet tegen. En waarom zinge we alles vijf keer? Lang zal die leve, lang zal die leve, lang. Dat is lang zat, schei toch uit. Ben je doof? Hij leve hoog, hij leve hoog, hij leve hoog, hij leve hoog. Ja, hoog. Dat is vijf hoog, weet je dat? Ja, maar mensen, het is toch te gek als je erover gaat nadenken. Het is toch belachelijk? Het is toch belachelijk? Het is toch belachelijk? We zijn toch een intelligent volk? Waarom alles zes keer? Kijk eens. De Engelsen die zingen bijvoorbeeld: "He's a jolly good fellow." Nou, dat vind ik duidelijk. Dan weet je waar je aan toe bent. Hij is een bijzonder aardige jongen. He is a jolly good fellow. En dan krijg je als tweede regel: "He's a jolly good fellow." Dus dat is min of meer een bevestiging van wat in de eerste regel is gezegd. En dan krijg je als derde regel: "He's a jolly good fellow." Dus het is tenslotte toch dezelfde flauwekul als wij hier, dames en heren.